Beyhan, bu tamam. Geleyim hanımım. Kavurmanın yerini açın kızım. Bismillahirrahmanirrahim. Özüle şerbetleri unutma sen de. Hak getireyim hanımım. Gelin hanıma da seslen. Masa hazır, buyursun. Ay hala. Ay kurban gelene kadar şöyle uzanıvereyim dediydim. Keşke çalıverseydiniz kapıyı, yardım ederdim sofraya. Duy da inanma. Şişt, biz hallettik kızım, sen buyur. Babangil neredeyse gelir. Hadi masaya gelin çocuklar. Sayın Ali haydi hazır. Gelin. Vay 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 vay. Yine döktürmüşsün Nefise Sultan. Ay maşallah. Tamam sak. Hadi hep beraber oturak. Biz tamam olmayı çoktan oldu. Ha? Ne diyeyim abla? Tabağını verdin. Yok ya ortadan yiyek işte. Soğumasın. Hadi bismillah. Bu ne? Boğazaltı. Kaldır bunu gözümün önünde. Nimete küsülmez Seyit Ali. Abla, sanki bilmiymiş gibi benim damarıma basma. Ben bunu 20 yıldır ne dükkanında pişireyim ne de burada sofraya koyayım. Gene de için soğumuyor. Öldü deyince ölmüyor işte. Evlatlıktan silsen de yürekten silinmiyor. Nefise, Ay bayram günü ettiğin iş mi hala? Kısmet kızım. Meleğin doğum günü bu defa bayrama denk geldi. altı da kendine bas. Öyleydi de toprak ayıbını örteydi. Bayramınız mübarek. Sofranız afiyet olsun. Meleğim. Yüreğimize basa basa gittin de değdi mi bari? Dirliğin düzenin var mıdır? Halın vaktin yerinde midir? Ah melek, neredesin, neredesin, neredesin kızım, neredesin? Yüzünü görmeden, sesini duymadan bu dünyadan göç bilejim korkarım.